Lungdamna Lai Siangtho, Marku Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Marku lian 12, a neu 28 pan 34 ciang. Tua laitakin thukham hilhsiate lakah khat va pai a, amaute kam kingialna a za hi. Jesu in amaute hoihtakin a dawng theih lam tua pa in a theih ciangin, thukham khempeuh lakah koi a thupi pen ahi hiam ci-in amah a dong hi. Jesu in, a thupi penpen thukham in hih ahi hi. Israel mi pawlte aw, ngai un. Eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na thahatna khempeuh tawh na it in. Thukham nihna in nang le nang na ki-it bangin na vengte it in cih ahi hi. Hih thukhamte sangin a lianzaw thukham khat beek a om kei hi, ci-in a dawng hi. Tua thukham hilhsia pa in, Sia aw, na gente ahi takpi ahi hi. Pasian dang a om kei hi, na cih a man hi. Na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh tawh amah it ding le nang le nang na ki-it banga na vengte na it ding pen meihal biakna buppi le sagawh biaknate sangin a thupizaw hi, ci-in a gen hi. Tua pa in pilna tawh a dawngkik Jesu in a theih ciangin ama kiangah, nang in Pasian gam tawh na kigamla kei hi, a ci hi. Tua a kipan kuamah in thudang a dong ngam nawn kei uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.